Hey yazi into ofuna uqwalaselwa guys ile fever ikhoyo man ye uDr Tebelele ngathi khona into abangasixeleli yona apha andiyana ba yi-age napha kum because singamagungqu sonke kaloku neyami i-ID number iqala ngo-8 fondini sendisuko tsarhwa yithiya gesi yamabhulu but ke asikho lapho namhlanje guys and isikhala sibaninzi ngale flu andiyazi noba kudropa i-CD4 count sigula sihamba kaloku fondini yosikhohlela siginye impilo ayintlanga but ke asikho lapho namhlanje guys kudala ndaba ne-fever fondini ye ibuhlungu le ayipheli ingathi ibambe bu-COVID-19 the return baba last time yanibamba nisendleleni ye-PE ndihamba nenza simenqe singumira foni ngqo ye noba ndinokolapsa abakazikwazi noqhuba lo mntu lo ndikwazi kaloku amankazana dibanda amadoda akwazi uqhuba eneMoto kodwa yena umntu sisimenqe nje esingenayo neLearner's but ke asikho lapho namhlanje man guys Thursday nge-29 kaJuni ndizabe ndiselunga's lifestyle ezwide again kule game ndiphethe ijani endala utamrojana uncaphephe nesasimenqe salasamlomo ungengosomlomo wanto ncamncam but ke asikho lapho namhlanje guys kwakumnandi ke phaa elunga's last time kugcwele kuthe qhu ngekho nendawo yosusa fondini and indonwaba ke mna xa ndibona abantu kwi-audience benxiba i-merchandise as much as ifaka ipressure laa nto leya because uvele uyibone nje nawe uba ezi zimenqe zize kuwe apha so kuyanyanzeleka uba ungabi sisimenqe of the show ngemini elandelayo Friday nge-30th kaJuni siyikhombe eBethlehem nalasomlomo andiyala ndawo noba kusebethesda okanye kusebhaptizi nabantu baphaa bakwazi uyibiza laa ndawo bathi kusebhathisi nala magama asebhayibhileni malaa ndawo leya soze singabikho isitali samahashi phaa ijani kafuneka iphathe igolide nemore nentlaka emhlophe for amankazana wapha zezaa ndawo ukhe wothuke noba indawo yamanyhandi le kanti kukho abantu abahlala phaa sabe sisemzini lounge phaa guys itikiti yi-80 afumaneka emnyango qha ndiyabona la madoda bazingeni into zokhompyutha ikiti but ke asikho lapho namhlanje man guys unfortunately iyapostpona le yasemthatha mani ngala 1st kaJulayi ipati ayikwazi uqhubekeka kaloku xa umiss party engekho grand ligqirhakazi kaloku eliyafoni imeko yaba bantu itrick mhlawumbi ugobela wakhe khange ayi-approve because ithokoza gogo protocol khange bayi-observe but ke asikho lapho namhlanje man guys